Verdammt, Leute. Wir brauchen dringend mal wieder einen Big Score. Keine Ahnung, wann wir den endlich mal wieder kriegen. Es hat jetzt schon mehrmals danach ausgeschaut, aber wir sind die ganze Zeit nur geteased worden. Und nur vielleicht ist jemandem der Cut aufgefallen, dass ich mit dem falschen Charakter hergekommen bin. Hoppla. Denn das ist ein Job für Franklin und Trevor. Okay, booting up. You can use the stick to move the camera. Zoom in and out. It'll pick up pedestrians carrying the 2012 SA state license. If you target them, the scanner accesses the database and pulls their record. Oha. Hey, let's see if we can scan my buddy. Ja, ranzoomen. Bei der Zielperson wird ein Ganzkörperscan durchgeführt. Okay, halte gedrückt und was. Okay. So, okay. Public exposure. What's the deal, Franklin? Man, fuck that. I got a high ass, homie. One time I'll pick a brother up for any old shit. You want me to take it out on the LSPD representative sitting beside me? Man, just get to Howard. Dude we looking for is down that way. I'll follow in the car. Alright. You heard the man. Wherever you wanna go. Wir müssen rüber. Come in, Franklin. We're in position over Hawick Avenue. What's the name of the suspect? The dude's name is Chad Mulligan. All right? Chad Mulligan. Roger that. So, let's go. Scan. Huh? Nummer 1. Wer bist du? Nein, den brauchen wir nicht da. Wer bist du? Oh, wait! Ey, komm, was ist denn das schon wieder? Leute. Suspect not in the area. I repeat, suspect not found in the area. Look at these two going at it. Nothing like a middle-aged throat fuck in a dingy back alley to prove romance ain't dead, merely arrested. Ah, wait, sie hat ihm en Blowy gegeben. Okay. Da flackt einer. Das ist eigentlich echt lustig, was da unten so passiert die ganze Zeit. Come in, Franklin. We've got a positive Und die bandeln noch, oder was? I repeat, we have visual on Chad Mulligan. No vehicle in sight. All right, look, cool. We looking for his lockup, dog, all right? Stay on him and look out. Roger that. We have lost sight of the suspect. Might have to send Pilot Boy down to draw him out. Hold on, wait. He should come out from behind that building. Da ist er wieder. Suspect stopped walking. Appears to be accessing a small garage. All right, all right, this is it. I'm gonna get the car. Hey, motherfucker. Oh, shit. Oh, fuck. Ey, Junge, ist das geil zuzuschauen von oben. Suspect last sighted. Where is Was? Visual contact has been lost. Hä? Bro, ich hab nämlich gesehen, dass der rausgefahren ist. Suspect sighted going south on Dutch Drive. Hey, where is he, man? Car going north on El Rancho. All units be advised. We have a possible joyrider heading west on Hawick in a black Z-Type. Ja, das macht Trevor Spaß. Other cops on this shit? Nah, homie. Thought you'd appreciate the authenticity. Oh, okay. Well, I fucking don't. Chopper Unit 3, we have reports of dangerous driving in your sector. Well, this is Chopper Unit 3. Reports are greatly exaggerated. Over. Your boy Chad very nearly totaled the score. Oh, Chad, that was close. All right, I see him. I see him. I'm moving in. Ja, Franklin, kannst du den schon langsam mal holen? Verdammt, Alter, schick die mal, Franklin. Komm schon, Franklin, hol ihn dir jetzt mal. Digga, was fahrt denn Frank denn für en Scheiß zusammen? Slow and steady. This camera's giving me a little air sickness. I get violent when I'm queasy. Yeah, I'm sorry. I'll keep her steady. Ja, wo ist er denn? I can't see him. Need some help here, flyboy. Where is he? You can toggle to thermal vision if you think that would help. Boah, ich bin so Fan von Wärmebild. Das ist immer ganz schön geil. Könnt ihr das sehen? Alter, ist das geil. That ain't. Damn. This place stink. Stank ass motherfucker. There's a man in a car. This better be him. This better be the guy. That's the motherfucker. Ja, da ist er. I know you think this car might be worth something. Ach, Z-Type ist das Auto. Whoa, whoa, whoa! It's yours, man. Enjoy. Na, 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 warte. So. Suspect down. Fine work, Nur kaputt geschlagen. Is gut. So. Fahren ma raus, oder? Mr. Clinton. Hey, Molly, right? I got that car for y'all. The Z-Type? Mr. Weston will be glad you caught us. He wanted to see it before we took off. We're on the way to his personal hangar at Los Santos International. I'll tell them to expect you at the gate. All right. Hey, I'm delivering the ride to Los Santos International. Hey, is the lady gonna be there? Or just a dick who ain't paying us till we get all the cars? Shit, I think they both gonna be there, dawg. Devin and Molly. Say hello from me to Molly. Man, I ain't hitting on nobody for you, man. Least of all her. Come on, why not? It's about time I settled down. Hä? Shit, man, you need like a lion tamer or some shit. This girl, man, she got balls, dawg, but she needs some serious stones to handle your ass. Alter, was? Also Trevor geiert wirklich for real auf Molly. Hey, you just turned this into a bus. Ja, verpiss dich doch, fahr doch weg. Mein Gott. Hi. Wir sind da. Hey, I'm supposed to meet Devin Weston here. Mr. Weston's hangar is up there on the left. Dankeschön. Devin Weston tatsächlich, das ist der fette Hangar. Krass. Hello. There she is. You know, if this beauty was a woman, I'd have to break my 20 and under rule. Man, I just stick to driving. Nichts über 20? You know how many of these things they made? Shit, like 10? No, not like 10, man. Exactly 10. Oh, wow, man. You one of them type of dudes, huh? Tell you something, how'd you like to drive a car like this one day, man? For real. Like this? Or this? Oh, man, right back at me, homie. Really nice. Hey, you know something? You're not like those snowbird retiree pals of yours. You are sharp, man. Man, I'm just looking for a paycheck for my services. No, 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 don't worry. It'll come. That'll come. But right now, it is life lesson time, pal. You have got to wake up to what's real in this situation, bro. Das war's. Take me, right? I am opportunity. I'm Franklin wär wahrscheinlich mehr für Devin arbeiten. World on a plate. Those two clowns, oh man, Michael hat Solomon Richards. They are a full core meltdown. Dann wollen wir nur Trevor irgendwie unterbringen. Major radiation. You have got to take stock, man. Make that call before it's too late. Yeah, all right, man. I will. Before it's too late, man. Yeah, yeah. Just take any car and go. Okay. Tschüss. Haha. Eine Nachricht von Michael. Ich hab dir einen großen Gefallen getan, Jungchen. Martin Madrazo braucht Hilfe bei irgendwas. Er wollte dich. Ich hab noch Trevor mit ins Boot geholt. Gern geschehen. Wir müssen rauf zu seiner Ranch in der Nähe der Senora Road. Alter, Madrazo is jetzt am Start. Das wird interessant. Ganz ehrlich, es schaut grad danach aus, als dät sich's anbieten, tatsächlich da gleich weiterzumachen. Oh, wow, hat er nochmal was geschrieben. Auf dem Freeway is halt ein Rennen. Ja, okay, das is erst dann noch. Irgendwo bezweifle ich's noch ein bissel, aber kann uns Martin Madrazo vielleicht wirklich den nächsten dicken Score bringen? Kann's mir nicht ganz vorstellen, aber einfach nur, weil wir halt schon Probleme mit ihm gehabt haben. What is this? Caída Libre. You said you wanted work. This is work. Wenn ich das richtig ausgesprochen hab. Oder richtig gelesen hab. You'll see. Stimmt, Trevor kennt ihn ja noch nicht. Hi. Wow. We're looking for Mr. Madrazo. Patricia, for fuck's sake, just let him in. Right this way, gentlemen. Patricia, get us something to drink, would you? Quickly! Hey, good to see you again, Michael. Likewise. It's my friend Hä? Trevor. Die waren doch nicht wirklich gut miteinander. Sit, sit. So, what did you tell him about me, about Martin Madrazo? Martin's an old friend of mine, Trevor. The truth. Martin is a terrifying psychopath who tried to kill me. Exactly. Some people, they no longer fear me as much as they used to. People who wear clothes to me. My cousin, you met him, Michael. Well, apparently, he's thinking about testifying against me. So have him killed. I'm going to. By you. Our debt was settled. This is a favor. For a friend. But does friendship mean nothing these days? Hello? What's the deal? This is him. Javier. He's flying off to Liberty City this afternoon. And he's taking some files of mine. Innocent files that I need back. There's a guy. Harmlose Akten, ja klar. I have a man watching at the airport. We'll let you know, and when he flies by, shoot him down and get the files back. I mean, what's the pay? Huh? Trevor, come on. You still want the drink? Not now! Pendeja! Madrazo is schon so en Pisser. You grab a vehicle, something versatile. I'll handle. Awwer ma hat direkt gemerkt, es is en bissel angespannte Stimmung. Trevor wollt hier in die Geldverhandlungen gehe. Während, oh ne, hey, hey, mir nemmen die Sache hier. Während Michael direkt widder gehe wollt, fahren natürlich gleich rauf. Mir nemmen die Abkürzung, Leute. Keine Sorge, ich kenne eine Abkürzung. Understood what? That he's a terrifying psycho and that you might have that in common? What is it? We gotta work for him. We don't gotta work for anyone, but I read you, man, loud and clear. What are you talking about? All that Aztec stuff. Those weird little artifacts. What? The little fertility statues, whatever. The guy has trouble getting it up. We'll clear 2, 3 million on those, easy. Perverts will pay anything for hope. We weren't casing the joint. What? We didn't agree to a fee for this job, so what's it all about? Okay, the guy lives well. That don't mean we're robbing him, but it does mean he's got money to pay people who help him. When the time comes, he'll do the right thing. If he don't, please, let me handle it. You don't get a wife like that without being rich and an asshole, right? The fuck? Die Gespräche san schon immer wild. Ah, so Transporter. All right, I see the van with the gun in it. You nearby? Not far out. Shoot the plane down and I'll be ready. Oha. Jetzt. T, if you could see this gun, it might convince you Martin Madrazo ain't someone to be messing with. The fancier the gun, the bigger the pussy who owns it. Now take it down. Ja, okay, okay. Das kann vielleicht sei. Motor des Flugzeuges. Is halt nur die Frage, wo jetzt. There it is. Out past downtown. Ah, da. Da is er. Gotta shoot in front to compensate for the speed of the jet. LOL. Oh mein Gott. Du musst einfach nur da vorhi zielen. Bam. Und dann trifft er. Wie heftig is es? Wie geil. Oh, what? Die sieht net da, oder? Oh, der war daneben. Jetzt. Hey, you see it? Plane's coming down. Oh. Can you stay with it? Njom, mit dem Dirtbike hinterher. Geil. Geil, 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 geil. Oh, das is net so geil. Der hat auf einmal ganz schön nach links gezogen. There you go. Plane ain't following the road. I gotta go cross country. Ja, fühl ich. Aber da bin ich schon mal runtergefahren. Schon öfters. Das is ein Teil vom Heist, glaub ich sogar. Vom Doomsday, glaub ich, kommt man da runter. Geil. Das gehört absolut net auf, was die da labern. Aber es ist scheißegal, weil es einfach Bock macht. Yes. No risk, no fun, ne? Nochmal an. Komplett unnötig. Gut, dass die Dirtbikes so gefedert san. Ja. Da schaust mir, was los is. Oida, die Rauchschwaden san ja riesig. I'm on him. He's past the airfield. Landing ain't gonna be pretty. Wait, landen die auf unserm... Die landen echt auf unserm Veedel. Der schafft's net. Der landt im Wasser. Der landt im Wasser, sowas von. Der muss im Wasser landen. Genau, genau, genau. Es is gescriptet. Wie geil. Oh, schafft ma net. How's business, Ronald? Ha! Okay, this guy's Wie geil. How's business, Ronald? Only thing they farm out here is methamphetamine. Ah, Trevor Phillips country. God, I miss it out here. You gotta come visit sometime. Yeah, you know what? I'm good. Jetzt rattert er runter. They're in the dirt. Good. Get the files, and if the cousin made it, take him out. Sure thing, but seriously, bro, coming all the way out here, we gotta get paid. Hi. Just do the job. I'll get us paid down the road. Call the cops. I'm working with the government. Er steht einfach nur da. Lol. Ja, aber is ja e Landung gewesen, die eigentlich nur geht. T, how'd it go? Fine, just fine. I got the files. I'll take them to Madrazo and explain the human cost of this errand. Oh, take it easy, man. Listen to me. We'll talk about that later. I want you to just drop off the files. I gotta get rid of this rifle, then we'll talk. Ah, Alter. Jetzt müssen wir einfach nur noch davor fahren. Und den Transporter zerstören. Dann fahren wir gleich mal weiter runter. Damit wir gleich e anders Auto noch kriegen können. Machen wir wieder schöne Granate. Zack. Oh, auf d'Seiten. Das Auto hätt ich ganz gern mitgenommen. Ja, okay, dann nehmen wir halt den. Ah, dann nehmen wir halt den. Oh, wow, wow, wow. Fucking Pisser, Mann. Brauch doch nur e Karre. Trevor ruft an. What? There's been a change of plans. You don't need to come to the ranch. Meet me at Stoner Cement Works, a little up Senora Road from there. What are you doing, Trevor? Nothing you wouldn't do. Was macht der? Trevor! I wouldn't do. Somehow I don't believe that. Planänderung und die nur von Trevor. Das heißt normal nix Guts. Dann nehmen wir wieder die Abkürzung. Das heißt, jetzt ist die Möglichkeit, dass noch mal richtige Scheiße passiert. Autsch. So, wir sind da. Trevor, bitte bau koa Scheiße. Where is he? Und was möcht er vor allem? Warum sind wir hier am Betonwerk? The fuck has happened? Why do you have his car? Man, that piece of turd, huh? Wie, ist das Auto von Madrazo oder was? Hä? What happened? Cheap bastard. You know, I really don't know why you mess around with people like that, Mikey. I mean, really, I don't. Answer the fucking question. I asked for a fair day's pay after a fair day's work. Then he kind of got a little angry. So I admit, I kind of got a little angry. Kill him. What kind of fucking animal do you take me for? No, I didn't kill him. Oh, fuck. But I did kidnap his wife. Oh. Bro. Oh, shit. What the fuck did you do? Oh. Scheiße. I just told you what I just did. Now, oh, shit. Unfortunately, I think that we're gonna have to lay low for a little while, you know, we discuss things with Martin. Oh, you think? Why don't you hop in the back? All right, now, Patricia, she already called shotgun. Now, I know a nice little place we can hang out, you know, it's a very relaxing little spot. A little getaway, if you will, a cabin in the woods. You know what I'm saying. Ja klar, einfach nur mal mit Madrazo anlegen. Na klar. Caída livre. So, das heißt, die anderen zwei sind untergetaucht. Jetzt geht's nur noch mit Franklin weiter. Und mit Chop. Was wir dann mit Franklin anstellen werden, sehen wir in der nächsten Folge. Boah, cool, wie Chop da einsteigt. Die nächste Folge findet ihr in der Endcard, sobald sie online ist. Bewertung nicht vergessen und bis zum nächsten Mal.